Semternak bung 33. Jakob in Esau a tong. Jakob in Esau cu milai 400 thawn an rat kha a hmuh tikah a fate pawl cu Leah, Rachel le a nusun pahnih hnenah a ṭhenter thluh. A nusun pahnih le an fate pawl cu hmaisabik ah a ret. A sangtu ah Leah le a fate pawl a ret i netabik ah Rachel le Josef ret hai. Amah Jakob cu a hmaiah a feh i voi sarih tiang a hmai leilung dai in a lu a kun hnuah a u hnenah a va thleng. Sikhalsehla Esau in Jakob a hmuh tikah tong dingah a va tlan i Jakob cu a pom, a hngawng in a kuah i a hnamh. Cule an pahnih in an ṭap tlang. Cule Esau cu khuadang a tang i nunau le nauhak pawl a hmu. Na hnen i nunau le nauhak pawl hi zoso an si, tiah a sut. Cutikah Jakob in na siahhlawhpa keimah hi Pathian in i zaangfak i i pekmi fale pawl an si, tiah a ti. Cun a nusun le an fate pawl an ra i upat peh in an lu an kun. Cuih hnuah Leah le a fate pawl an ra kun. Cule a netabik ah Josef le Rachel an ra i an lu an ra kun ve. Cule Esau in ṭilva rual ka rak ton zomi kha ziang sullam so a si tiah a sut. Jakob in Bawipa, na hmaiṭha ka co theinak dingah an si, tiah a hung ti tikah Esau in ka duh zat cu ka nei ve ko. Ka naupa, na ta pawl kha cu nangmah in nei ko aw, tiah a ti. Sikhalsehla Jakob cun cuticun a si lo pei. Na mithmai ṭha i coter a si ahcun ka laksawng cu na sang hram pei. Atu cu ka parah na thinlung tluang zat in a um i ka hrangah na mithmai hmuh cu Pathian i mithmai hmuh bangtuk a si. Zaangfah tein na hrang i ka rak kenmi laksawng cu co hram aw. Pathian in i zaangfak i ka ṭulmi paohpaoh cu i pek a si, tiah a ti. Cutin Esau in a san hlan lo, a hnek zuk rero. Cule Esau cun a san. Cun Esau in, Kan tim kan tuah pei i kan feh pei. Keimah in hmai ka lo hruai ding, tiah a ti. Asinain Jakob in, Bawipa, kan fale pawl hi an nauhak tuk lai hrih ti cu na thei ko. Cule kan tuu le kan caw pawl tla ka ruah a ṭul fawn. Hnuaifawp lai hlir an si. A khaltu pawl in nikhat ah hlat tuk an dawi a si ahcun an thi thluh ding. Curuangah Bawipa, nang hmaiah rak feh sung aw, Seir ram i na hnen ka thleng tiang rannung le nauhak pawl an feh thei tawk in ka hun lo dawi ding, tiah a ti. Cutikah Esau in cuti a si le na hnenah ka milai pawl a hrekkhat ka tanta pei, tiah a ti. Asinain Jakob cun na thuruah thiamnak parah ka lung a awi. Bawipa sikhalsehla an tan a ṭul lem lo ding, a ti. Curuangah Esau cu Seir ram ah cuih ni ah a kir sal. Jakob cu a pok i Sukkoth ah a feh. Cutawkah amah i hrangah inn a sak i a rannung hrangah deu a suang. Curuangah cuih hmun cu Sukkoth tiah min an sak. Jakob cu Mesopotamia ram ihsin a kir tikah Kanaan ram Shekhem khua himdam tein a thleng. Shekhem khua puan ah a puan inn cu a sak. A cuih hmun cu Shekhem i pa Hamor i tefa pawl hnen ihsin ngun tangka 100 in a lei. Cutawkah biakṭheng a donh i a min ah El, Israel i Pathian tiah a sak.